años, daremos por finalizada la jornada de hoy. Asimismo, procederemos a la entrega de las medallas y un pequeño obsequio a los seis primeros clasificados en cada una de las pruebas celebradas en la mañana de hoy. Repetimos, aproximadamente a las 13:15, 13:20, 1:15, 1:20, procederemos a la entrega de las medallas y un pequeño obsequio a los seis primeros clasificados en cada una de las pruebas celebradas en la mañana de hoy. El próximo viernes 21 de marzo se celebrará la prueba Próximo viernes, 4 de la tarde, se celebrará la prueba cuatro equipos. Gracias a todos por vuestra participación.